Alléluia, Alléluia. La sagesse créatrice confond dans le livre de Job. Comment Dieu est bon, comment Dieu est grand. Comment Dieu est bon, comment Dieu est grand. Yahvé répond à Job au sein de la tempête et dit: quel est celui-là qui obscurcit mes plans? Pas des propos dénués de sens, saint terrain comme un brave. Je vais t'interroger et tu m'instruiras. Où étais-tu quand je fondais la terre? Parle-ci dont ton savoir éclairé. Qui a fixé les mesures, le saurais-tu? Ou qui t'indique sur elle le cordon sur elle? Sur quel appui s'enfonçant ces socles? Qui posa sa pierre d'angulaire parmi les concerts joyeuses des étoiles du matin et les acclamations unanimes des fils de Dieu, qui enferma la mer à deux bâtons quand elle sortit du sein, bondissant quand je mis sur elle une nuée pour vêtements et fit des nuages sombres. Ses langues quand je découpais pour elle la limite et plaçais porte et verrou. Tu n'iras pas plus loin, lui dis-je. Ici se brisera l'orgueil de tes flots. As-tu une voix, une foi dans ta vie commandée au matin, assigner l'aurore à son poste pour qu'elle s'issiste la terre par les bords et en secouait les méchants? Alors elle la change en argile des seaux et la tient comme un vêtement. Elle ôte aux méchants leur lumière, brise les bras qui se lèvent. As-tu pénétré jusqu'aux sources marines, circuler au fond de l'abîme, les portes de la mort de furent-elles montrées? As-tu vu les portes du pays de l'ombre
de la mort. As-tu quelques idées des étendues terrestres? Raconte si tu sais tout cela. De quel côté habite la lumière et les ténèbres? Où résident-elles pour que tu puisses les conduire dans leur domaine et distinguer leurs accès de leur maison? Si tu le sais, c'est qu'alors tu étais né et que tu comptes des jours bien nombreuses. Es-tu parvenu jusqu'au dehors? Es-tu parvenu jusqu'au dehors des nuages? As-tu vu la réserve des grêles que je ménage pour les temps des détresses, pour les jours de bataille et des guerres? De quel côté se divise l'éclair? Où se répand sur la terre le vent d'est qui perce un canal pour l'averse, fraye la route au roulement du tonnerre pour faire pleuvoir sur une terre sans homme, sur un désert que nul n'habite, pour abreuver les solitudes désolées, faire germer l'herbe sur la steppe. La pluie a-t-elle une père? La pluie a-t-elle un père? Ou qui engendre le goûter des rosées? De quel ventre sort la graisse, la glace et le givre des cieux qui l'enfantent quand les eaux disparaissent en se pétrifiant, et que deviennent contact la source, la surface de l'abîme? Peux-tu nouer les liens des plaintes, desserrer les cordes de l'Orient, amener la couronne en son temps, conduire l'ours, conduire l'ours avec ses petits? Connais-tu les lois des cieux? Appliques-tu leur charte sur la terre? Ta voix s'élève-t-elle jusqu'aux nuées et la masse des eaux t'obéissent-elles? Sur ton ordre, les éclairs partent-ils en te disant nous voici? Qui a mis dans les billes la sagesse, donnée au coq l'intelligence, qui dénombre les nuages avec compétence
et incline les outres des cieux, tandis que la poussière s'agglomère et que collons ensemble les glèbes. Chasses-tu pour la lionne une proie assez dure, l'appétit des lionceaux quand ils sont tapis dans leur tanière, ou à quai dans leur forêt, qui prépare au corbeau sa Provence lorsque ses petits crient vers Dieu et se dresse son nourriture. Sais-tu quand là les boucs font leurs petits? As-tu observé des biches en travail? Combien de mois dure leur gestation? Quelle est l'époque de leur délivrance? Alors elles s'accroupissent pour mettre bas. Elles se débarrassent de leur portée, et quand leurs petits ont pris des forces et grandirent, ils partent dans le désert et ne reviennent plus près d'elle. Qui a lâché l'ogre en liberté, délivré la corde de l'âne sauvage? À lui j'ai donné la steppe pour devenir la plaine salée, pour habiter et se rire du tumulte des villes, et montant par l'année fortifier, il explore les montagnes, son pâturage à la recherche de toute verdure. Le bœuf sauvage voudra-t-il te servir? Passe la nuit chez toi devant une cheminée. Attacheras-tu un bœuf pour une corde, non une corde? Oh, si long hercera-t-il les vallons derrière toi? Peux-tu compter sur sa force très grande et lui laisser peine de tes travaux? Seras-tu assuré de son retour pour amasser ton grain sur ton air? L'aigle de l'autruche, l'aile de l'autruche part allègrement, et que n'as-tu tel le pénage de la cigogne, et tu fonçon et du faucon, elle abattent non
à terre ses œufs et les confie à la chaleur du soleil. Elle oublie qu'un pied peut les fouler. Une bête sauvage les écraser, dur pour ses petits, comme pour des étrangers, d'une peine inutile. Elle ne s'inquiète pas, c'est que Dieu l'a privée de sagesse, ne lui a point départi l'intelligence, mais c'est tout qu'elle se dresse et se soulève. Elle défie le cheval et son cavalier. Donnes-tu au cheval la bravo? Revêtu son cou d'une crinière, le fais-tu bondir comme la sauterelle? Son hennissement altire, répand la terreur, il piaffe de joie dans le vallon. Avec vigueur, il s'élance au devant des armées. Il se moque de la peur et ne craint rien. Il ne recule pas devant l'épée, sur lui ressonnant de caquois, la lance étincelante, et les javelots frémissants qui passant, il dévore les passeurs, il dévore l'espace, il ne se tient plus qu'on sonne la trompette. À chaque coup de trompette, il crie, il flaire de loin la bataille, la voix tonnant des chefs et les cris de guerre. Est-ce avec ton discernement que le faucon prend son envol, qu'il déploie ses ailes vers le sud sur ton ordre, que l'aigle s'élève et place son nid dans les hauteurs? Il fait des rochers son habitat nocturne, d'un pic rocher sa forteresse. Il guette de là sa proie et ses yeux de loin l'aperçoivent, ses petits lapins, les sons où il y a des tués. Il a alors il y avait s'adressera à Job et lui dit: l'adversaire de Shaddai a-t-il quelque chose à dire? L'adversaire de Shaddai a-t-il critiqué? Le censeur de Dieu va-t-il répondre? Et Job répondit à Yahvé: j'ai parlé à la légère, que de réprimerai-je?
je mettais plutôt ma main sur ma bouche. J'ai parlé une fois, je ne répéterai pas. Deux fois, je n'ajouterai rien. Voici qui est notre Dieu. Voici qui est notre Dieu. Souverain, puissant, redoutable, fort et digne, redoutable, saint, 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 puissant, puissant, à lui l'honneur, la gloire et la puissance, créateur de l'univers et de tout ce qu'elle renferme. L'honneur, la gloire à toi, Seigneur. Oui, Saint, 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 Saint est notre Dieu. Dieu qu'on ne peut faire avec la main. Dieu, Saint, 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 Saint. Dieu, Esprit Saint, Saint.